44 году, 23 февраля, уггар тӀом кхехкаш болчу хенахь, арахь дӀа хӀаллакбина даа дигара. Эзигара вагон чу а доьхкина, таӀ Ӏийна. Кхин дийца хӀума дац сан. Суна дай-наной уьш хиларе бен дуьйцу, хӀара дира суна важин бан йиш йолуш вац. Не помню, иза ван жимма ву. 10 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча, что я там хорошего увидел в Казахстане? Голод, холод. Мацалла нах леш бу, шело нах леш бара. Тхо дӀадоьлхучу хенахь, вагон тӀехь, вагон йоьттина дӀадуьгуш ма дуй. Хьайна хӀокхуьнан хенахь лору со, 44 году со Казахстане. 13 шара командировка со вуьйцу. ХӀун гур ду цунна? ТӀаьхьа ден, дай-наной ца хилча, ваша-йиша ца хилча, кхин саг ца хилча. Дийцина вер вац, дукха ду дийца. 6 часов утра. 6 часов утра? Да. Чу боху. Собирай вещи. 15 минут срок вам. Вас выселяют. Олу. И хуучун гӀазкхи мотт хаьа, ца хуучун хӀума ца хаьа. Суна хууш болу гӀазкхи мотт. Зачем аьлла хаьара суна, иза хӀун ду ца хаьара. ГӀазкхи мотт ма ца хаьа, йоза ма ца хаьа, цхьана дена хуучарна хаьа, ца хуучарна ца хаьа. Тхан денана ша етта оьзча, шура чекхъяьккхина йира лулахошка. Хьан шура тӀе боккхуш юй? И шура а эцна, вуьйцуш яхана иза. Кхо салти чу велира автоматаш тесна кочахь. Со гӀапа хууш дууш Ӏаш вара со, юргӀе а хьаьрчина, чохь дай. Ӏуьйре ма ю, шийла ма ю, февраль бутт ма бу. Чоьхьа бойла цара. Где мама, где папа бохуш хабар дуьйцу цара, цара хӀун дуьйцу ма ца хаьа. Соьга хьежана, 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 ара а бойла дӀабахара. Через 15 минут юха хьаьждина юха бахара. ТӀаккха тохара саза Ӏаш ма ву со. ТӀаккха юха дӀабоху, кхозлагӀа чу боху цара. Тхан дешича де учитель болх беш волу саг вуй, и переводчик волуш чу вуьйлура. Цо элира тхан ден-ненан цӀий яьккхина. Дазуг яра тхан ден-ненан цӀий, Дазуг. Вай арадохуш ду боху юкъара. Кечам бе боху хьоьга дуй. Арадохуш ду вай, арадохуш ду, элира бу. Эццахь и хьалаьцна ас. Иза вай хӀун ю, хӀун, 15 минутехь хӀун дийр ю ахь? ХӀун гулйийр ю ахь? ХӀун йоккхур ю ахь? Иштта бежнаш чохь доккху меттиг йиллина а йитина. Котамаш а дашна, дуьне мел дӀайогӀу. НеӀарш, курш диллина а дитина, неӀарш йилла а йолуш. 13 суток вагончу. Со дислуш вац. И салтий буй ха деш бара, вагон неӀ хьайош. Цхьаберш лартӀехь хуьлура, цхьаберш сий доцуш бара. И ков хьа ца доьллура цаьрга, хи эца станцехь, поезд сацамаш. И хи хьаэца цара, и ков хьа ца доьлуш. Цара вот чуьрчу баккхийчара дежурный, дежурный бохуш. Буй бетташ пенах дай, вагон чохь. НеӀ хьаеллара, бераш хьагаллеш доккхуш. Мани да аьлла хӀоттайо, мани деза, мани деза олуш, хи да аьлла хӀоттайо, хи да олуш. И хи ца малойтуш цара тхоьга, неӀ Ӏа ца велаш. Сан цхьаъ деши кӀант велира. Тховса дӀакхечира, Ӏуьйранна дӀаволла уггар хьалха. Цхьа а каш дац хьо цигахь, цуьнан каш даьккхира. Безобразие яра. ДӀаделира, ну, цхьаболчеран нисделла, нисделчеран нисделла. ТӀехьежа дай-нана хилча, кхечу агӀор хила ма дарий дай. Дай-нана ца хилча, ваша-йиша ца хилча, ден-ваша ца хилча, ден-вешин кӀант ца хилча. Сой тхан дайша, тхан сан ден-нана дерг. Чуьра ара даьккхина дӀадигна. Дера яра, о, безобразие. Дера яра. ТӀаккха я один остался. Дера яра, дӀакхоччехь. Вай долчу диканиг тиф олу цамгар дара цу хенахь, юкъадаьлла лелаш. Тилла чу а боьлхий, цомгуш нах буй, шаьш хӀун дуьйцур ца хууш. Я хьо оьшуш цигахь саг ма вац. Хьо больнице вига саг вац, хьуна тӀаьхьа вац саг вац, я цунна бепиг, бепиг мичахь хьокхам бац, хӀума а яц. И тика воьдий хьо, юха вогӀучу и Буран олий. Хьайн цӀийнан юххе йолу тӀех воккху, хьо мичара туху дӀа а арахь ву шу валале, гӀора а ваьлла чу вахьара. Буран сецча, оьшта а долий, ерг юьртара а йолий, Бурано дӀаваьхна стаг. Нана лойла цу хенахь, ма текхарий такхам. Ишколаш яьссина хиллера церан. Детский ясли, иш ясли. Куда есть помещение, оццу кхиссарх. Всю зиму, февраль бутт ма бу иза. Хьаллакх теш латош чохь ду, ишкол чохь бицехь йогӀу хир ю. В общем, добить дира хӀун цара тхом дуй. Цкъа делахь мацалло дойуш лаьтта, шолгӀа делахь шийлоно дойуш лаьттара. Цхьаъ дуй, дӀаволла йиш йолу ди долуш стаг вацара цигахь. Вагон сацавей, оцу вагон чохь велла стаг вуй, лай тӀе охьа а вуьлла, вита-вита дӀабоьлхура. Лай тӀе охьа а вуьлла. Кому он нужен? Хьан цӀера орца кхуссур ма ву хӀинца эр. Оцу деха цӀе хьаллатош долуш, ишкол, шеран шийла ишкол, детский садик. Куда попало всё, есть меттиг, цу чу доьхкура. ТӀаккха тӀе жим-жим кхуссуш, кхечахь меттиг нислуш, эцциг оццу кхуссуш, тӀоццу кхуссуш. Цара дӀахьийзий, ца хьийзий. Цу кхийсур мегар дара, меца хилча, цхьа-цхьа хӀума дан масало. Масал ю цхьанхьа лаьцна, шийла ю вукхуза. Уьш дийцина вер вац уьш. Шен кара шу шен ма кхаьчна, ву, шен сой олий хӀутту, дӀахӀутту вай. Дела. Хан хӀуманна хам бан беза ду, ценить надо ша лелочу хӀуманна. Хам бан беза. Ца йицъелла суна-м цигахь яьккхина хан. Суна ца йицъелла. Йицлур яц. Никогда в жизни. Дела яц. Хало а гина, шело а гина, мацалла а гина. Дуьнен чохь рицкъ хилар висина, да висина веза.